Hoino lens rok tongo, tikhlaliya tabuk hai phano. Lens tongo, video ni lens one. Oro tabuk tikhlaiya. Hwnkhe AC to marknwi tongo hai sino ba. Kom saksa jora no norok. Hello, takhuk tei bukhuk song, bahai tongbai, kha khaio kaham tongmani hinwi. Hwnkhe vlog rok to phaiya balokho, hai phano tini kaisa vlog rok hinjani kaisa studio tour khainai. Hwnkhe abono studio belai kwtal, norok recording rok khaina muchung khe norok oro o studio o recording khlai mano. Hwnkhe abono norokno studio tour phunai, norok nai tongdi, chaya khe jor tei hambai. 1 hour later. Wah. Mang nungkha. Tor khlasa room. Omo hwnkhe vocal room tai ko. Amo tor khano hai se. Tang ke thena kha ta. Hello, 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 hello. Oh my God! Wow! Bahai. Kaham no? Hwnkhe? Thik tong, buni chengna mama? Iko. Chengkhan ta. Chengkhan ta. Karo bungkha. Hwnkhe tabuk je khlainai rok booking khlai mankha. Acha. Hwnkhe kuno borok to tongsa tabuk the bwswk price o starting nai amo kuno chong to tong. Hwnkhe bui to nao chai rok nao, sara chai rok nao. Ang khe sara tin man chengna hinwi uansugwi tongkha. Acha, tabuk. Hwnkhe tam tam flavor music rok no? Flavor to je abo je khlainai rok ni upor se, bobo hai khlaina muchung. Acha. Hwnkhe tei tam nor tongwi kok keyboard rok. Na keyboard se jagra berma tonjak keyboard. Hwnkhe oro tei se khwnamani hwnkha hwnkhe tamo sanai mini da tam mane low budget hai khe ba room bisingo video rok bo haino khai mano hai se. Kom som bai no. Hwnkhe camera tongo yang Sony. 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 Hoino lens rok tongo, tikhlaliya tabuk hai phano. Lens tongo, video ni lens one. Oro tabuk tikhlaiya. Hwnkhe ko. Na hwnkhe norok kom som bai no video o khlai mano hai se. Hwnkhe address khe selemo address kubuino. Address hwnkhe mo Bisramganj Master Para, Master Kami, Bisramganj Children Academy School. Compound bisingo ta. Compound bisingo. Hwnkhe nwng bo tamo nukjakno phai oro? Eko nainani phaikha ta, kwtal phone ba studio rok. Acha. Belai kaham no. Kaham na? Kaham no, phaibaidi norok, nainai phidi. Sound proof jotole sound. Absorb bole man nungkha. Yang kuna o bass trap thepajak tongo. Hwnkhe AC to marknwi tong guys no ba. Phungni saka clouds, sound absorber no, table ni. Bagwi yang buphuru diffuser. Man nungkha. Hwnkhe norok kwchangma khe tatre bung khe mano hai se. Hwnkhe audio interface wngkha khe Focusrite. Agini no namo? Focusrite. Agi se use khlai phuru. Kwtal. Kwtal tabukni. Third generation. Bini khe kwnwi tamo hai. Music. Set rok nangkal bo khwna kabini se. Set nangkhe. Kunu ya piano bai drum simi se music rok pura rwjak. Ke je sana muchunai rok norok tal tere emni teksa discount man phiro ne. Phaikha hwnkhe on table and negotiation tei ko. Auto-tune marker kana mo. Full auto-tune. Ano kisa. Yang se, ano se. Hwnkhe norok jodi no muchung taratari muchung tongkha taratari booking khaidi norok mannai. Emni to chini ani channel theke Debashish Debbarma sakhe no norok tiki discount bo manai manano. Kom saksa jora o no norok jeskhe phano rwchabwi narwkdi hai se kaisa mukumuni bagwi. Gamchwngno norok nai tongdi, hambai.